الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم عدد كل حرف كتب ويكتب وأبد الأبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Orang-orang yang memelihara Rasulullah. Setelah Rasulullah lahir, maka awal-awal yang menyusui Rasulullah ibunya Aminah Az-Zuhriyah At-Tayyibah Al-Afifah yang melihat akan ayat-ayat kenabian anaknya. Nah, jadi Sayyidatuna Aminah, mama Rasulullah, itu sudah mengetahui dengan habar-habar nang dibawakan oleh nabi-nabi nang dilihat sidin di dalam tidur. Jadi bulan pertama bermimpi lawan Nabi Anu, bulan yang kedua bermimpi lawan Nabi Anu, pokoknya sampai 9 bulan Sayyidatuna Aminah itu bermimpi lawan Nabi seberataan. Bahkan mahabarakan bulang, artinya nang di dalam parut ikam itu bukan anak nang sembarangan, itu anak nang luar biasa. Sudah kita ceritakan telah. Nah, jadi setelah lahir, maka awal-awal nang menyusui adalah Mama Sidin. Nomor 2 Suwaibatul Aslamiyah kena, nomor 3 Halimatus Sa'diyah. Nah, itu nang menyusui Rasulullah. Nah, ini kelebihan air susu lah. Air susu itu bukan sekadar menghilangkan haus. Amun banyu putih, nah ini sekedar menghilangkan haus saja. Cuma mun banyu susu itu bukan sekadar menghilangkan haus, tetapi banyu susu itu kawa menjadi makanan sehingga bisa menjadi daging pulang. Hetipian kana anak talah nang hanyar lahir tah. Nya kadeda makan pisang, kadeda makan nasi, apalagi ayam Kentucky yalah maginnya. Tetapi awaknya beganal-beganal aja. Berarti menunjukkan banyu susu itu jadi makanan bukan sekadar penambah haus. Nah, itu. Berarti al-laban asyrafu minal ma. Air susu itu lebih mulia daripada air biasa. Air putih biasa itu banyu susu itu lebih mulia daripada banyu biasa. Cuma tetap aja banyu putih lah, jangan diganti-ganti ulun lawan susu lah. Nanti sako guru nih hendak banyu susu aja ya lah. Kada nih menjelaskan di sini benar ya kita, namun ada alhamdulillah ya lah. Nah, tapi jangan sampai merepotkan pian. Jadi pian jangan sampai repot-repot. Kenapa repot-repot itu adalah kantut ya lah. Nah, itu jangan. Di atas, tetapi ada pian nang lebih hebat lagi daripada banyu susu. Napa di atas banyu susu? Yaitu banyu jam-jam. Nah, ini pula apalagi nah orang datang haji nih ya lah. Nah, kita minta jam-jamnya, amun kurmanya banyak aja orang berjual ya lah. Nang jam-jamnya ini nang bujur-bujur nang datang dari Mekah kayak tah. Nang dijual itu wallahu alam, entah bujur entah salah wallahu alam. Cuma nang nyata-nyata nih nang 100% banyu jam-jam. Jadi banyu jam-jam itu di atas banyu susu. Banyu jam-jam itu mengandung makanan, iya. Nah, itu. Jadi orang telah pian berbuka besahur lawan banyu jam-jam itu cukup aja sebenarnya aja. Nya menempati makanan, menempati minuman, lawan menempati obat. Nah, banyu jam-jam itu ma'u zamjam 5 syuribalah. Banyu jam-jam itu apa niat kita meminum? Hendak penyakit zahir disembuhkan Tuhan, hendak penyakit batin disembuhkan Tuhan. Itu tak. Nah, banyu jam-jam tadilah. Nah, kita kembali kepada air susu tadi.
Ar-radha yughayyiru tiba. Ar-radha yughayyiru tiba. Bermula menyusui itu, air susu itu kawam merubah akan tabiat anak. Itu tah kawam merubah akan tabiat anak. Nah ini panglah mudahan kita nih bisi bini, bisi anak, nang bini-bini, nang solihah pulang. Jadi bisi bini solihah, bisi anak bini-bini, nang solihah. Jadi pian telah bila ada bisi anak bebinian sekolah akan tinggi-tinggi. Ya terkadang di antara orang tuh beranggapan apa aja bebinian sekolah tinggi-tinggi. Ya nang umbah tamat kena ajar dapur, kasur, sumur. Dapur tuh artinya apa ya umbah tamat bemasak. Sumur tuh apa? Betetapas. Kasur napa kasur? Bola anak ya oleh apa aja ya tebulik kena ke dapur ke kasur ke sumur kada. Sebenarnya bebinian ini penting kita mensolihakan. Napa? Al-ummu al-madrasatul ula. Ibu itu adalah madrasah nang pertama bagi anak. Jadi penting kita mencari bini nang berpendidikan dan penting kita mendidik anak kita supaya menjadi anak nang solihah, nang berpendidikan ilmu agama nang tinggi itu penting. Kenapa? Karena inya kena nang mendidik anak inya. Kita jujur aja nah. 75% lah anak itu pian 75% itu anak lawan mamanya. Jarang 25% ya lawan abah. Kenapanya abah ini pagi tulak bagawi jam 8 tulak sudah tak jam 5 boleh awak keuyuhan teguring. Jarang berkumpul lawan anak. Ada apalagi nang menyasah pasar kasih toko mari. Ada nang pasar habis subuh, ada nang pasar habis juhur, ada nang pasar maghrib. Ya nang napa untung ada hari raya, jakanya kadida hari raya kada pinan duluan muha anak ya lah. Artinya napa yo keluar terus mencarikan duit. Jadi 75% anak itu lawan mama. Berarti nang mempengaruhi anak itu adalah mama berarti tah. Nah, sekalinya mamanya misalnya kada tahu di ilmu agama, ya nang anak kita napa bongol lawan ilmu agama. Nah, jadi penting nih. Artinya bisi bini dan kita bisi anak kita didik supaya tahu di ilmu agama. Di dalam kitab itu pian at-tarbiyah jir lil wal it'am lil ab. Itu kaita. Bermula mendidik itu adalah tugas mama. Jadi mendidik itu tugas mama. Wal it'am dan memberi makan itu adalah tugas abah. Jadi abah tuh memang begawi keluar mencarikan duit. Nang mama nang malajari mengaji. Nang mama nang malajari bacaan sembahyang. Yo nak, napa pelajaran guru hari ini nak? Yuk diulangakan nak. Itu nang mama. Mun mamanya ngolbo ya lah. Artinya kada beilmu nih. Iya, nah anak kita tak kada tahu di Al-Qur'an, anak kita kada tahu di sembahyang. Nah, jadi penting. Kada nang kasur dapur sumur atau kada ya lah. Nah itu pang nang ada santriwati. Kada nang santri aja tah. Ada santriwati kenapanya berpikiran pang santriwati itu babinian itu harus solihah. Harus beilmu. Lah itu tah. Ujar Abul Aswad Ad-Du'ali pian. Ada Abul Aswad Ad-Du'ali. Bepandir lawan anak. Nak sebelum ikam lahir nakai abah ni sudah berbuat baik lawan ikam. Sebelum ikam lahir nakai abah ni sudah berbuat baik lawan ikam. Bingung na anak, anu bae bakumpul anak sidin nih. Amun ulun lahir, kami lahir pian berbuat baik, kami masih paham. Artinya apa yuk kami lahir lalu pian berbuat baik, kami paham menukarakan baju, menukarakan popok barangkali. Ada ini kami belum lahir. Sakalinya pian sudah berbuat baik lawan kami. Kayak apa caranya? Ya na ujar sidin apa? Aku carikan naka ikam mama nang solihah. Aku carikan naka ikam mama nang katuju lawan ilmu. Lihati aja pian orang-orang solih itu wali-wali lihati aja berasal daripada mama nang solihah. Nah itu tak buka aja manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, manakib Imam Syafi'i, manakib Syekh Saman Al-Madani, guru sekumpul itu berasal daripada mama nang solihah sehingga menjadikan anak nang solih. Nah itu tak apalagi abah guru napa di sini ini sidin Hajjah Salabiyah lah. Nah, ahli tauhid ada gampangan ngaran aja sudah ilmu tauhid sudah.
Kan sifat salabiyah itu kan apa ngarannya? Nafsiyah, ya nafsiyah, salbiyah, ma'ani ma'nawiyah, ma fi qalbi ghairullah. Kan nafsiyah, salabiyah, ma'ani ma'nawiyah itu sifat tauhid. Apa ngarannya ilmu tauhid? Sifat 20 itu terbagi kepada 4. Ngaran paninian daripada abah guru salabiyah. Iya, nama menguasai tauhid ini sesuai ngaran lawan kelakuan, artinya ngarannya ilmu tauhid. Ya Allah, sakalinya sidin memang ahli tauhid juga, kadalah cucu ahli tauhid. Nah itu tuh sesuai tak. Ini ada juga ngaran ya Allah Siti Sabariyah, senyurangnya penyarikan ya Allah. Nah itu tuh ngaran Siti Sabariyah, ya itu tuh. Atau Muhammad Ramadan biasanya sing puasaan Ramadan ya Allah. Nah itu ada juga kan sesuai lawan ngaran-ngarannya. Artinya apa? Kita bangaran Muhammad sesuaikan Muhammad tuh orang nang terpuji. Nah, jadiakan kita ini adalah orang nang selalu dipuji. Artinya berbuat kebaikan. Itu jangan sampai ngaran kita Muhammad soalnya gawian kita nang kada senonoh memberi supan ngaran Nabi ngarannya tah. Nah, kemudian ulang apa lagi jar? Setelah Rasulullah lahir, maka awal-awal menyusui Rasulullah adalah ibunya Aminah Az-Zuhriyah. Nya mengalir pian telah tabiat mama tah mengalir kepada anak. Cucuk aja pang Rasulullah itu kan digelar dengan Muhammad Al-Amin. Kayak tahulah gelar Nabi toh Muhammad Al-Amin. Kami ridha dengan Muhammad Al-Amin. Waktu itu sebelum Nabi berdakwah pang disambut orang Muhammad Al-Amin dah. Pujian-pujian kepada Nabi. Kenapa jadi Nabi disebut Muhammad Al-Amin? Karena Nabi diasuh oleh seorang mama, nangaranya adalah Aminah. Mama Aminah, lalu napa? Aminah itu kan artinya orang nang dipercaya, perempuan nang dipercaya. Ya nang napa? Nabi Muhammad Al-Amin, Muhammad nang dipercaya. Nah itu cocok aja. Yang melihat akan ayat-ayat kenabian anaknya. Nah, jadi bila kita hendak mendapatkan anak soleh, solehakan diri kita. Nah itu telah mustahil kita mendapat anak soleh amun kita kada mensolehakan diri kita. Kenapa? Nya kita panang dilihati anak tah. Makanya julan bilanya kuitannya pemurah itu biasanya anaknya pemurah. Nah itu bila kuitannya pemalar, anaknya pemalar juga. Bila kuitannya penyarekan, anaknya kebiasaan. Nah ngaran buah itu napa jar? Kada jauh gugur daripada pohonnya. Kayak itulah buah itu gugur kada jauh daripada pohonnya. Ngaran buah apal gugurnya di bawah pohon apal, jarang bener jauh. Ya ada pang jauh di bawah banyu ya Allah. Cuma jarang bener, itu nah jarang bener. Ada abahnya pemalar, anaknya pemurah ada cuma jarang. Nah itu. Bilanya kuitannya katujuh penyembahyang, lihat aja anaknya tuh pasti katujuh penyembahyang dia. Kuitannya katujuh ke majelis taklim, lihat aja anaknya tuh pasti katujuh ke majelis taklimnya, nang dilihatnya kuitannya. Nah itu. Kemudian Suwaibatul Aslamiyah. Nah nomor 2 nang menyusui Rasulullah Suwaibatul Aslamiyah. Maula Abi Lahab, budak daripada Abu Lahab. Menyusui Rasulullah yang ia juga menyusui Hamzah, paman Rasulullah SAW. Jadi Suwaibatul Aslamiyah ini menyusui Nabi, lawan menyusui paman Nabi yaitu Hamzah. Berarti antara Nabi Muhammad lawan Sayyiduna Hamzah itu dangsanak sesusu ngarannya nih lah. Kenapa? Karena sama-sama menyusu lawan Suwaibatul Aslamiyah. Itu tah. Perempuan nomor 2 nang Nabi menyusu di situ. Bilanya menyusu tapi kan jadi anak kan sudah. Anak sesusuan ngarannya tah, anak sesusuan. Nah, makanya di antaranya nah mun kawa kalau misalnya ada babinian nang kada baanakan telah. Nah, lalu hendak mengadopsi anak, amun kawat turuti dari segi ilmu fikih. Nih bilanya melenceng daripada ini, itu lain pulang kena urusannya. Jadi amun kawa sesuai dengan ilmu fikih cara mengadopsi anak tah. Dengan cara ini artinya seumur hidup kada boleh kawin antara nang kananak ini lawan nang babiniannya. Pagatok kada batal bila pakai nang cara seperti ini nih. Bahkan pulang berduaan kada haram. Bahkan pulang membuka aurat kada bapak sama anak biasa. Kayak apa caranya? Bilanya pian mengadopsi anak, nomor 1
usahakan anak itu di bawah umur 2 tahun dulu. Itu adalah di bawah umur 2 tahun. Mau mengadopsi umur 5 tahun, nah ya sudah. Itu karena pian timbul tagatok bisa batal. Tagatok batal tak? Lain anak bujur, anak angkat wara. Nah itu. Kemudian bade duaan haram. Tapi kata Bapak juga pang mun mengadopsi anak umur 10 tahun, kata Bapak juga, mun kawa banyaki pulang olah panti asuhan. Itu adalah ampun nang di dalam rumah tagatok batal karena kemudian berduaan haram, membuka aurat kada boleh, bahkan boleh kawin pulang. Nah itu tah mama angkat mengawini anak angkat itu boleh. Nah itu. Tapi secara amun secara ilmu fikih nang jero ulun tadi maka kada boleh kawin, udu kada batal, berduaan kada haram, membuka aurat kada apa-apa. Nampak? Nomor 1 di bawah 2 tahun. Nomor 2 pulang menyusunya 5 kali menyusu. Dahulu 10 kali menyusu. Wah ini jar batu dinasakh menjadi 5 kali aja, dan 5 kalinya ini pulang 5 kali nang kanyang dan inya melapas sorangan. Artinya umbah menyusu, tohoknya menyusu, dilapasnya sekali hanyar. Kadang gara-gara dihaur orang tolong malapas. Ini kan anak menyusu, lalu jadi kita ciloba jaya kalah. Itu telah menggain anak, jangan kau udah mamanya ya lah. Nah ini ngalihnya. Nah jadi lalu inya malapas itu kada dihitung 1, jadi dihitung 1 tuh inya sampai kanyang. Dan 5 kali tadi pulang bukan nang 5 kali mengunyut kada, cucut sampai 5 habislah kada kecepatan pulang. Artinya apa? Mengunyut susu sampai kanyang lapas. Karena ngunyut pulang walaupun misalnya dalam sehari inya 5 kali mengunyut, berarti itu langsung jadi anaknya sudah. Anak sesusuan ngarannya. Cuma syaratnya tadi di bawah umur 2 tahun. Kemudian 5 kali menyusu, bilanya sudah itu jadi anak sesusuan. Ada pulang 4 menyusu lawan kita. Nah berarti anak tadi lawan nang hanyar menyusu tadi ngarannya saudara sesusuan ngarannya. Nah itu cara pikir, cara mengadopsi anak. Tapi di bawah umur 2 tahun. Amun 3 tahun pang guru jar 5 kali sesusuan kada kawanya harus di bawah 2 tahun. Ada orang betakon guru jar anu menyusu lawan bini kada jadi anak bini lah. Nah itu adalah menyusu lawan bini jar kada jadi anak bini lah. Kada. Kenapa? Umurnya sudah 40 tahun ya lah. Nang jadi anak itu ketika umur 2 tahun ke bawah. Itu nang kawa jadi anak. Kayak itu tamun nang sudah umur 50 ya lah 40. Lah kada kawa jadi anak tak. Nah itu cara mengadopsi. Cuma julung kada apa-apa juga tadi amun pian mengadopsi anak umur 5 tahun, 10 tahun, kalau perlu banyaki olah panti asuhan ulang kayak itu telah mudah-mudahan sugih aja nih. Nah kawa kita memberi makannya anak yatim. Ana wa kafirul yatim kahatain jan Nabi. Aku lawan orang nang memelihara anak yatim seperti ini nah kahatain dekat benar. Jadi kayak apa kita supaya dekat lawan Rasulullah? Jawabannya dengan cara memelihara anak yatim parak benar kada kau terpisahkan. Nah itu parak benar di dalam surga. Budak Abu Lahab. Nah jadi kisahnya kayak itu. Mendengar kabar bahwa Aminah melahirkan anak. Berarti kemana kan lahir nih anak Abdullahnya Abu Lahab ini kan paman Nabi juga. Jadi Aminah melahirkan anak. Lalu kahihimungan. Nah, waktu itu ngaran kahihimungan, ya nang napa Suwaibatul Aslamiyah itu dimerdekakan. Disuruh menyusui Rasul, Allah ngaran kahihimungan. Nya bilangnya himung tuh pian apa jadi bariakan? Ini ulun melajari babinian nih kayak apa kehendak pian supaya dituruti laki nomor 1 sebelum meminta himungi laki dulu. Enggak malam Senin, malam Kamis, malam apa ngarannya, malam Jumat mahimu laki mbak tuh hanya minta, insya Allah pian dikabulakan ya Allah. Nah itu ada nih laki tuh apa bulik bagawi tapaloh awak uyuh bata tangsa, ya nang bisa bakal karasan dah. Bapak kayak apa? Jadi himungi dulu, hanyar pasti ditukarakan. Kayak itu juga tadi Abu Lahab kehimungan lahir anak, lahir apa? Kemanakan? Iya nang langsung memerdekakan langsung lawan Suwaibatul Aslamiyah. Disuruh menyusui pulang, kamu gak ada kegampangan. Jazaul laban al-laban, balasan air susu yaitu air susu. Malam Senin Rasulullah lahir, makanya apa ngarannya Abu Lahab itu pian setiap malam Senin, setiap hari Senin itu lepas daripada siksa kubur. Itu Abu Lahab.
Setiap malam Senin, setiap hari Senin itu lepas daripada siksa kubur, merdeka daripada siksa kubur. Bahkan pulang napa diberi keistimewaan nih, nah menyusu nah. Keluar banyu susu di antara ibu jari lawan anu talunjuk nah. Jadi mengunyut dalam kubur. Kenapa? Itu pembalasannya. Apa ngarahnya? Karena Abu Lahab ketika Rasulullah lahir kehihimungan lalu memerdekakan, makanya di malam Senin Abu Lahab merdeka daripada siksa kubur. Hari Senin merdeka daripada siksa kubur. Kenapa? Berkat memerdekakan Suwaibatul Aslamiyah karena kehimungan, ya nang napa Allah Ta'ala merdekakan setiap malam Senin dan hari Senin lepas daripada azab kubur. Itu. Dan pulang berkat menyuruhakan Suwaibatul Aslamiyah menyusui Rasulullah, ya na Abu Lahab malam Senin malam Senin lawan hari Senin menyusu susu juga. Nah itu. Apalagi kita nang beriman lawan Rasulullah. Kemudian pulang membesarkan dengan hari kelahiran Nabi, memuliakan dengan hari kelahiran Nabi, maka balasannya apa? Kita yakin kita akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu tah. Sebagaimana Abu Lahab memerdekakan Suwaibatul Aslamiyah, ya nang malam Senin to dimerdekakan daripada siksa. Menyuruhkan menyusu, ya nang setiap malam Senin to menyusu dalam kubur istirahat nih. Jadi di dalam kubur tuh ada jualnya istirahatnya ya Allah. Itu tah malam Senin lawan hari Senin. Merdeka balas merdeka. Banyu susu balas banyu susu. Ridallah fi ridal walidain. Keridhaan Allah tergantung keridhaan orang tua. Artinya apa? Bila nyanang anak berbakti lawan kuitannya, maka karena pasti inya bisi anak berbakti lawan inya. Jazaul amal bijinsil amal. Balasan amal itu dengan sejenis amal. Di dalam kitab Ta'lim Muta'allim tabian, bilanya hendak jar anak itu alim, dan anak kita alim nih lah. Bilanya hendak anak itu alim, maka hendaklah kita bersedekah lawan orang alim. Maka hendaklah kita bersedekah lawan ulama kayak itu tah. Maka karena anak kita menjadi ulama kenapa? Jazaul amal bijinsil amal. Nah, berkat kita buka sejarah adalah Abah Guru Sekumpul. Itu bilanya hendak mengaji, disangui dulu minyak gas dibuat dalam panili kah wadah panili tah memberi guru ngarannya. Kemudian pulang ada tujer di Amuntai kah. Biasanya sidin apa? Bisi anak alim-alim, padahal kurangnya berjual gumbili wara, cuma bisi anak alim-alim, sekalinya bilanya ada tuan guru datang ke kampung bari gumbili, itu tah, cabutakan gumbili, nah guru gumbili, udah akan mudahan anak ulun alim kaya pian guru, haro anak sini alim-alim seberatan, ini lu kadang minta putikakan gumbili kadalah, kalau aja sini menyunggung gumbili aja ya Allah, sakohan gumbili sidin ya, kada itulah amalan-amalan orang bahari tah. Abu Yasukri Unus di Martapura kayak itu juga artinya nampak dekat dengan ulama, menjamu ulama, ya akhirnya anak sini menjadi ulama. Jadi di dalam kitab Ta'lim Muta'allim, bilanya hendak anak kita jadi ulama, kita muliakan ulama, kayak itu tah, maka anak kita kan akan menjadi ulama. Nah kemudian pulang. Kemudian Halimatus Sa'diyah menyusui Rasulullah. Jadi Umbah Suwaibatul Aslamiyah nomor 3, Halimatus Sa'diyah menyusui Rasulullah dan memeliharanya di kampungnya Bani Sa'ad bin Bakar sampai 2 tahun umur Rasulullah ampih menyusu. Ya batas menyusu itu 2 tahun aja bang. Kenapa yuk jadi Rasulullah nih dibawa ke kampung Bani Sa'ad? Ya nang Halimatus Sa'diyah, Sa'diyah itu kan As-Sa'diyah itu Bani Sa'ad. Kenapa? Karena bahasa Arab Badawi itu bahasa nang halus. Bahasa kitanya tuh alien, jadi dalam kitab tuh bahasa nang bersangatan lembut. Ya lembut bang di daerah Mekah lembut juga, cuma di daerah nang Bani Sa'ad ini bahasanya tuh lembut. Ulun, pian, pun. Model kayak itu bahasanya tak ada unda nyawa bangsat jangan nang kayak itu tak ada ya lah. Ini lembut bahasa. Iya nang napa Rasulullah dibawa ke kampung Halimatus Sa'diyah tadi. Tetapi napa bukan Rasulullah nang mengambil manfaat, malah bawahan kampung Halimatus Sa'diyah nang mengambil manfaat dengan kedatangan Nabi. Jadi kayak ini kisahnya dari awalnya dulu tah.
Jadi orang Makkah itu kebiasaannya menyusukan anak lawan orang-orang kampung. Karena memang zaman dahulu itu orang kampung itu akhlaknya terjaga. Jadi dikirim ke kampung supaya inya terbiasa dengan akhlak di kampung. Jangan di kota, jangan. Makanya seberatan disusuakan ke perempuan-perempuan yang ada di kampung. Dan perempuan ada di kampung itu ambil opah. Jadi dibawa oleh Abdul Muthalib. Jadi Abdul Muthalib siapa nahakon menyusuiakan cucuku, cuma abahnya yatim bang, artinya kok kada kau banyak memberi. Itu pian seberataan menolak. Kami tidak hakon, kami kesini mengambil opah, kami hendak duit. Kada istilah ikhlas tuh kada, kami hendak duit. Kada ditolak orang. Sampai seberataan bulikan datang Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah hanya datang. Kenapa? Karena Halimatus Sa'diyah ini diisi tonggangan nang kurus benar ontanya. Nang lain lama-lama gagah-gagah, makanya lakas datang. Adapun Halimatus Sa'diyah bisi onta itu kurus benar, lambat benar. Model kada begiji kayak itu lah. Nah, jar Abdul Muthalib ada seikung lagi, nah coba bang ditakoni gagawayan hakon garang menyusui kan nih. Jadi dibawain uyuh-uyuh nih Halimatus Sa'diyah, uyuh. Ada model kayak nang Honda nang CBR nih tuh bah, lakas. Nang Hondanya, Honda nang tahun 60-an ya lah. Ya nang lambat banget hanya sampai itu berebetan berbunyi kikut ya kalau ada gambangan. Takonnya hakon lah menyusuiakan cucuku nih. Nah cuma ya tadi ini anak yatim memberi itu seadanya. Jadi ujar Halimatus Sa'diyah melihat pang nang mana garang cucu pian umbah dibuka pian umma tersenyum Rasulullah, langsung nang keuyuhan nih lah, kalapahan nang dirasakan oleh Halimatus Sa'diyah tah langsung hilang. Kenapa? Melihat pancaran cahaya muha Rasulullah. Jadi kan ada lagi istilah uyuh. Nah, ujar Halimatus Sa'diyah, ini anak memang bukan anak sembarangan nang kayak ini. Uyuh melihat langsung gembira seorang ampih uyuh. Lain melihat muah seorang langsung anak behera ya Allah, gambangan. Ya nak ujar Halimatus Sa'diyah, biar ulun bawa, biar kada bebayaran kada bapak, ulun nitor obati rasa uyuh ulun nitor obati gara-gara melihat nang anak pian nih, cucu pian nih. Bawa waktu membawa pian buat dalam kuda onta tadi. Entah onta entah kuda lah, cuma lambat tadi. Jadi buat di atas tonggangan, nang asanya tonggangannya toh bilang lambat bener berjalan, harus sakanya kawam menyusul bebuhan onta-onta nang sudah berdahulu meninggalkan Halimatus Sa'diyah. Disusul oleh onta nang dibuati oleh Rasulullah. Sigar onta, kenapa? Di atas ada Rasulullah. Mengebut, ada gembangan yang lah. Model kayak ganti oli langsung, nah itu adalah langsung pertamak minyaknya, itu dah. Nah jadi melewati tadi sampai ke kampung Halimatus Sa'diyah. Nang asalnya kampung Halimatus Sa'diyah itu tandus, kekaringan. Bahkan pulang kembang apa ngarannya tanaman-tanaman karing seberataan. Bahkan pulang binatang-binatang banyak nang kurus banyak kadeda. Tapi mbah datang Rasulullah nang tanaman nang karing, tumbuh-tumbuhan nang karing tadi menjadi hijau. Kemudian mbah datang Rasulullah, onta-onta nang kurus-kurus, sapi-sapi apa ngarannya kuda-kuda nang kurus-kurus itu belamak sigar sebenarnya. Kan keberkahan daripada Nabi Muhammad. Kenapa? Karena Nabi artinya mudahan dengan berkat dibacakan maulid Rasulullah ada di kampung situ, kampung kita berberkah kan kayak itu telah. Nah itu. Nah kemudian pulang sampai 2 tahun ya umur Rasulullah ampih menyusu dan ia tumbuh beserta anak-anaknya Halimatus Sa'diyah sampai umur 5 tahun. Jadi di dalam kitab itu setelah 2 tahun dianjur karena memang sesuai perjanjiannya 2 tahun aja menyusui. Jadi tuntung 2 tahun dianjur. Sekalinya waktu menganjur Halimatus Sa'diyah minta tambahi apa kawalah lagi anak pian nih kami bawa pulang ke kampung. Nah barangnya sampai umur 5 tahun kawalah kami bawa pulang ke kampung kami karena kampung kami ini dapat berkah dengan ini anak pian ini. Nah ya sebenarnya janjinya 2 tahun aja bang, cuma kawalah pulang ditambahi. Ujar Aminah, ayo jak bawa aja pulang ya nang sampai umur 5 tahun. Nah itu terkesahnya. Nah kemudian pulang di kampung lah di Rasulil
lahi wal badawi wa rijalim min bani alawi salaku fi manhajin nabawi bi rasulillah wal badawi. Banyak pian Arab Badawi itu nah jadi wali itu banyak itu tah. Nah kemudian apalagi jar diasuh oleh Aminah sampai umur Rasulullah 6 tahun. Nah sampai umur Rasulullah 6 tahun tadi diasuh oleh Aminah. Kan umur 2 bulan di kandungan abah meninggal. Kenane umur 6 tahun mama pulang meninggal. Bersama ibunya berziarah ke Bani Najjar. Jadi sebelumnya itu sebelum tulakan nih lah ke Madinah, kan di Mekah asalnya tah. Sebelum tulakan ke Madinah itu bapak dah dulu lawan Abdul Muthalib. Anu bahe nah min Tuhan anu bahe ulun nih hendak ke Madinah, hendak mendatangi keluarga ulun nah ada di Madinah. Ini membawa anak ulun nih supaya patuh lawan keluarga nah ada di Madinah. Ujar Abdul Muthalib, mun kawa jangan bang. Kenapa? Karena aku ini sudah trauma bahasa kitanya. Kenapa anakku Abdullah laki Ikam meninggal di Madinah? Ikam pulanglah hendak ke Madinah lah. Namun kawa jangan kada ulun hendak membawa nih anak ulun ini supaya tahu tampul ulun hidup, supaya tahu lawan keluarga nah ada di kota Madinah. Iya nang tulakan tanapa ke Madinah lawan Ummu Aiman kalau kada salah tak tulakan lawan Ummu Aiman sekalinya dasar bujur. Aminah meninggal di kota Madinah, wafat di Abwa jangarannya tah. Beliau bersama ibunya berziarah ke Bani Najjar. Bani Najjar itu di mana guru? Bani Najjar itu iya nang Masjid Nabawi sekarang tah tuh Bani Najjar tah. Nang jalan Masjid Nabi sekarang tah tuh Bani Najjar bahari. Dan Masjid Nabi dulu halus saja kada nang sagana ini bang. Nah itu Bani Najjar ngarannya. Dan kubur Abdullah di Madinah. Jadi ziarah di kubur Abdullah. Nah nak Ikam naklah betakon kalau ma abah mana ma waktu di Makkah tah. Ma abah mana ma tuh abah urang ada ma abah ulun mana ma. Ya nak ujar Aminah napa nah ini kubur abah Ikam. Nah Ikam cari ini mana abah mak nah Ikam cari abah mana nih pangkubur abah Ikam nah. Abah Ikam ketika Ikam di kandungan tulak ke Madinah mencari kurma yang terbaik gasan menyambut kelahiran Ikam, akhirnya meninggal di kota Madinah. Nih kubur abah Ikam nah ujar Aminah. Kemudian pulanglah Aminah jatuh sakit dan wafat di Abwa. Kada gampangan ujian Nabi nih lah. Kemudian dibawanya oleh Ummu Aiman, budak warisan Abdullah ke Mekah. Jadi dibawa ke Mekah pulang. Siapa yang membawa? Ummu Aiman. Karena Ummu Aiman ini ditugaskan oleh Abdul Muthalib untuk mengawasi Aminah dan Rasulullah tadi. Jadi meninggal Aminah pada Ummu Aiman yang membawa Rasulullah ke Mekah. Dan diserahkan kepada Abdul Muthalib. Diceritakannya artinya apa? Minantupian meninggal di kota Madinah, tepatnya tadi ngarannya di Abwa tadi. Oleh Ummu Aiman budak warisan Abdullah ke Mekah dan diserahkan kepada Abdul Muthalib sampai Rasulullah umur 8 tahun, wafat Abdul Muthalib dan diserahkan Rasulullah kepada Abu Thalib dengan wasiat Abdul Muthalib sampai jadi remaja dan berkawin dengan Siti Khadijah. Nah, jadi sampai jadi remaja bersama Abu Thalib lah. Jadi kayak itu umur 6 tahun mama meninggal, umur 8 tahun Kai meninggal pulang, diserahkan wadah paman. Kenapa jadi Abu Thalib? Karena Abu Thalib itu padahal kan Nabi itu bisi paman banyak tah. Cuma kenapa kalau ada Abu Thalib? Padahal Abu Thalib tuh susah orangnya. Banyak paman-paman Nabi nang sugih-sugih, di antaranya Abu Lahab tadi sugih ya lah. Kenapa jadi kalau ada Abu Thalib? Karena Abu Thalib ini badang sanak lawan Abdullah itu saumah saabah. Jadi bading sanak lawan Abdullah tuh saumah saabah. Jadi model hubungan antara Abu Thalib lawan Abdullah tuh rekat kayak nah, karena saumah saabah bang. Nah tapi sebenarnya wasiat Abdul Muthalib juga artinya munku meninggal lah karena serahkan Muhammad lawan Abu Thalib sampai berkawin.
Nah, cuma di situ tadilah kisah ziarah tadi. Nah, ini berarti Aminah mengganang laki berarti tah. Artinya umbah sudah meninggal, nya ada juga umbah meninggal kada diganang-ganang lagi. Nah, itu bini meninggal harus nang laki kada mengganang-ganang lagi, nya ada pang sudah gantinya tah. Atau nang laki meninggal harus nang bini kada mengganang-ganang lagi. Adapun Aminah nih mengganang lawan lakinya. Silaturahim tuh pian dua. Ada silaturahim sebelum meninggal, ada silaturahim sesudah meninggal. Sesudah meninggal tuh kayak apa silaturahim? Yaitu dengan menziarahi. Amun guru masih hidup, elangi sidin. Tapi mun guru sudah meninggal, ziarahi sidin itu termasuk silaturahim. Bila kita kada menziarahi, berarti kita ngarnya sama hukumnya memutus tali silaturahim. Anak, kayak apa supaya terjalin silaturahim lawan kuitan yang sudah meninggal? Ziarahi kubur kuitan. Ada kisah malah, nih supaya menggemarkan kita nih ziarah kubur nih. Ada satu kisah pian orang soleh itu ziarah ke kubur. Lalu teguring di kubur. Sakalinya waktu guring, tamimpi. Orang nang di dalam kubur tuh bangunan. Itu tamimpi nih. Orang nang di dalam kubur tuh bangunan. Lalu ujar nang orang soleh tadi, kiamat kah sudah? Napang orangnya bangunan, kiamat kah sudah? Lalu ujar nang bubuhan kubur tadi, kada kiamat. Bapak kenapa bubuhan pian bangunan? Kami ini berbagi amal. Jadi setiap malam kami ini berbagi amalan terus, berbagi pahala amal itu tah, berbagi pahala amal. Makanya kami bangunan. Pahala amal siapa? Dahulu 20 tahun nang silam lewat di kubur sini, ngarannya adalah Sabit Al-Bannani. Ngarannya Sabit Al-Bannani. Lalu Sabit Al-Bannani tadi membaca 30 kali Qul huwallahu ahad. Nah, jadi ziarah kubur lalu di kuburan, lalu Sabit Al-Bannani ini membaca 30 kali suratul Ikhlas. Ini kan 3 kali membaca suratul Ikhlas itu berapa aja sehatam Quran kah? Sehatam Quran berarti mau 30 kali berapa tuh? 10 hatam Quran 30 kali. Jadi ujar nang orang nang dikubur tadi, sampai ini pahalanya belum habis saja lagi. Sampai ini pahalanya belum habis. Nah, ini perlu juga kita ziarah kubur, baca sekali barang. Artinya mun kada kau setiap kali ziarah tuh banyak bang nih. Qul huwallahu ahad 30 kali. Sekali barang. Nah, apalagi kubur kuitan. Nah, pajar pahalanya men 20 tahun kada sing habisan. Nah, itu tah berkat Qul huwallahu ahad tadi. Nah, tak ada kisah ziarah tah sedikit. Wabil walidaini ihsana, dengan dua orang tua berbuat baik. Walau kana kafiron, sekalipun kafiro ini, sekalipun keduanya itu orang kafir, sekalipun orang fasik. Artinya sekalipun kuitannya orang kafir, sekalipun kuitannya orang fasik, tetap anak wajib berbakti kepada orang tua. Jangan sampai gara-gara orang lain akhirnya kita jauh lawan orang tua. Ada tuh kisahnya Alqamah aja. Alqamah kada kau bersahadat, kenapa? Karena Alqamah ini lebih mementingkan bini ketimbang kuitan. Ujar bini ketinggalakan kuitan dia. Nah, akhirnya napa? Alqamah kada kau bersahadat sampai kuitan Alqamah merestui maridoi ya nang akhirnya kau toh apa ngaranya berucap 2 kalimat syahadat dah bahaya benar tapi. Nah, apalagi sampai menampar ya Allah. Berucap ceh aja tah di dalam kitab itu kan wala taqul lahuma uffin ya Allah, jangan dikatakan uff tuh je kita ceh beh. Nah, itu tak, atau bahasa-bahasa nang kasar lah nang kada nyaman didengar. Pian ni kada adil mae. Nah, itu kan termasuk kata-kata nang kasar juga. Nah, apalagi sawat menampar maginnya menampar ka kuitan tapacul ku pihak kuitan. Ujar nang kawan nyawani luput jar menampar kuitan luput napa luput jo kopi sini tapacul jo ya kalah matanya luput gawiannya kayak itu. Nah, bukan nang luput menamparnya, kada luput gawian menampar ka kuitan kada gambangan. Kenapa yo jadi kita tuh nah setiap hari 5 kali mendoakan Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Di antara alasan karena kita sembahyang 5 kali dalam sehari, itu tanda kita bersyukur.
Lalu kita mendoakan kuitan pun 5 kali dalam sehari juga. Tanda bersyukur lawan kuitan, tanda bersyukur lawan Allah, sembahyang 5 kali dalam sehari. Tanda bersyukur dengan adanya kuitan, itu mendoakan 5 kali sehari. Tetapi ada juga pulang yang menjelaskan kenapa 5 kali. Karena kesannya jar mama itu mengeluarkan air 5 kali gesan kita. 5 air nang keluar daripada mama. Nomor 1, air tatuban. Banyu tatuban kah? Itu nomor 1. Nomor 2, air darah. Ya darah itu kan mengalir darah. Nomor 3, air susu menyusui kita nih. Nomor 4, air keringat. Mahajan tuh kan bahwa keringat. Mencarikan duit, memasakan, menapasakan baju, bahwa keringat. 4 sudah. Nomor 5, air mata. Nah, jadi 5, makanya kita balas dengan kita mendoakan 5 kali minimalnya dalam sehari semalaman. Air mata di mana? Di tengah malam berdoa sidin, ya Allah, jadikan anak ulun tuh sukses dunia akhirat, jadikan anak ulun bahagia dunia akhirat. Tatangis kuitan. Ya ujar ulun lawan mama talah. Alhamdulillah tabian kau mengamalkan tuh nah. Setiap hari lawan juga Allah Ta'ala mengatur tuh nyaman. Artinya apa? Jam 7 setengah 8 tulak tolon mengantar anak ke sekolahan PAUD. Ini kada kawa sekolah di wadah ulun. Padahal ulun ada juga bisa sekolahan PAUD. Jadi harus di sekolah di wadah ulang lain. Kenapa? Karena ulun sekolahkan di PAUD ulun juga anak ulun tanang lalakian dah. Lalu ulun melihati tukang begawi, sakanya umbah ulun buli ke rumah harunya ada sudah di rumah. Buli ke hulu sekalinya gitu. Jadi kada kawa. Makanya cocok aja Bang. Guru-guru tuh menyekolahkan anak tuh di luar, ada nang di Jawa. Padahal sini ada bisi pondok juga kayak itu nah. Cuma kada kawa, ada ser kada kawa. Jadi jam 7:30 mengantar anak. Nah, kemudian singgah tadi asrama bebinian ulang mengontrolakan kayak itu nah. Kada juga Bang masuk asramanya. Ulun bilanya ada bebinian di situ kada wani kada hapan masuk di asrama santriwati. Jadi di kelas-kelas saja kayak apa belajaran kah sudah nih jam 8 nih, belajaran kah sudah belum kah. Nah, sambil pulang napa? Besalaman lawan mama tadi, mudahan istiqomah aja tah. Jadi besalaman, cium batis, cium dahi, ya tah. Bila ada rezeki sedikit dijulungi, jadi minta doakan apa jar mama, belum nyoba pada sudah nda doakan jar belum nyoba pada sudah nda doakan jar. Artinya apa? Di tengah malam kuitan tuh mendoakan nang bercucuran air mata tah. Nah, justru itu kita balas lah. Artinya apa? Dengan mendoakan kuitan yo sekurang-kurangnya 5 kali dalam sehari. Nah, itu barangkali ini bisa ulun sampaikan karena hikmah natijahnya pulanglah. Artinya apa? Apa hikmahnya ini? Apa hikmahnya ini yang kita ceritakan pada malam Sabtu nih? Malam Sabtu akan datang kita bahas karena hikmah dan natijahnya. Mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki. Al-hadiniyah wa kulli niyatin salihu ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Taqabbalallahu minkum.